Muy buenas a todos y a todas, bienvenidos, bienvenidas una semana más a Raíces y Frutos. Mi nombre es Javier Sabe y vamos a hablar del jazz del siglo XXI con reminiscencias, con retrospectivas de vez en cuando al jazz rap, a esa fusión de jazz y hip hop de finales del siglo XX, sobre todo de los años 90. Me he dado cuenta, cuando he empezado a preparar este vídeo, de que llevo 3 semanas seguidas hablando de músicos de Chicago. Hace 2 semanas hablaba de Joel Ross, nativo del Southside de Chicago. La semana pasada hablaba de August Green, donde milita el rapero Common, también uno de los mejores, de los más grandes de Chicago. Y el músico de que hablo esta semana también es de la Ciudad del Viento, por lo cual, bueno, he querido hacer un homenaje, un pequeño homenaje un tanto friki, con esta gorra, con esta camiseta de los Chicago Bulls. Y quiero hablaros de este músico para seguir con la saga que parece que llevo, entre comillas, de Chicago en las últimas semanas. Hablo de Maurice Mo Betta Brown, un músico que cuenta con un sonido característico, un soulfulness que habita en su alma, en su trompeta y en todas y cada una de las melodías que desarrolla. Como digo, nativo de Chicago, pasó algunos años de formación ni más ni menos que en New Orleans, en la cuna del jazz, lo que le hizo adquirir pequeños matices que hace que su sonido con la trompeta sea rápidamente reconocible por los aficionados y las aficionadas al jazz. En The Mood, que es el disco del que hablamos hoy, su álbum de 2017, nos encontramos, por ejemplo, en 2 temas, On My Way Home y Serendipity, ejemplos de ese fraseo tan característico de la trompeta de Maurice Brown, ese fraseo melódico distintivo de este artista. Su compañero, su antiguo compañero en sus años de formación en New Orleans, el saxofonista Derek Dougherty, pone el toque de acompañamiento y hermanamiento en estos temas. Se nota que estos dos genios se complementan mientras mantienen una conversación de comprensión totalmente personal y artística. Chelsea Barats también se hace cargo de las tareas de saxo tenor en el tema Moroccan Dancehall, uno de los mejores temas del álbum bajo mi punto de vista, donde firman un gran tema junto al batería Joe Blacks y al percusionista, al maravilloso percusionista Willy Prima. Sublime y bailable, con toques de saxo que a mí me recuerdan al acid jazz. Otro momento importante y sublime para entender la evolución del jazz y su nueva cara es cuando el maestro del hip hop, Talib Kweli, aparece en el muy político tema Stand Up. Kweli y Maurice Brown ya habían trabajado juntos en directo y en el álbum de 2013 de Maurice Brown, Maurice vs Mo Betta, donde también aparecen pesos pesados del hip hop como la rapera Jean Grey o el fallecido Prodigy del grupo Mobb Deep. Stand Up es un ejercicio de rap conciencia con una melodía suave que engancha desde el primer momento. En definitiva, The Mood confirma la reputación de Maurice Brown como un músico que combina de manera muy experta la seriedad del jazz de siempre con los elementos del jazz de ahora. Ese jazz que no tiene miedo a meter los pies en el fango de los estilos más contemporáneos de la Black Music. Como siempre, os dejo enlaces aquí abajo, os dejo música, os dejo vídeos para que conozcáis a Maurice Brown si no lo conocíais. Espero que escuchéis el disco y espero que os guste. Es un disco muy original, muy fresco y que a mí me ha gustado muchísimo. Llevo 3 años escuchándolo periódicamente y la verdad es que no me aburre ni me decepciona en ningún momento. Espero que lo disfrutéis, espero que seáis buenos, que seáis buenas, que paséis una buena semana y que disfrutéis del jazz. Nos vemos en el próximo vídeo. Mi nombre es Javier Sabe. Un abrazo para todos y para todas. Paz.